Pano ndi Manyaso Voice Box pamene makhandi ya Malawi osiyanasiyana amene makhandi maganizo osiyanasiyana pamene ndale zathu kanizidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kukuyendera kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi mwambo Lighton Mangochi amenewa ndithu akufunsa kuti kodi a opposition mukakhala phe simukulankhula zinthu zikumalakwika kuno ku Malawi zinena kuti mwina muli ndi chamba mthumba chifukwa chimene mukuyenda ku polisi chifukwa chakuti zikumadabwitsa kuti a opposition zinthu zikulakwika koma simukulankhula mwina mukuopa milandu kuti amukalankhula akutengani. Amenewa ndi maganizo a Lighton Mangochi lero pa Nyasa Voice Box. Ndili ndi funso kwa zipani zotsutsa boma kuno ku Malawi kunena kuti ndi chifukwa chani simufuna kugwiritsa ntchito mayankho amene akukupatsirani maakitivisti makamaka akitivisti wamkulu Boni Kalindu kunena kuti mukugona tulo. Why tikunena kuti mukugona tulo? Zinthu zikuchitika zokhota pending ku zisankho koma simukubwera morungama morunjika pa nkhani ya zimene maakitivisti akunena. Takhala tikunena kuona kuti samu zimene zikuyendedwazi a opposition mulipe ene yake mukuti ndi timing mukudikira nthawi. Kodi nthawi imene mukudikirayo nthawi yake iti poti kuthora khobwe ndi kummawa pakali pano pakuchitika zinthu izi koma palibe mwa inu mumabwera kunena kuti ayi tikupita ku khoti aonepo izi kapena ameki aonepo izi. Boni Kalindu wakhala kunena now and then kukuwuzirani mayankho amayeso amene akubwera koma simukuchitapo kena kalikonse. Ndiye funso nkumati kodi bwina a opposition muli ndi chamba mthumba mukuopa kugenda ku polisi kunena kuti angakugwireni? Ndikunena chininga choti muli ndi chamba mthumba mwina nkuteka muli ndi milandu imene mukuyidziwa kuti mukakhala voko kwambiri akutengerani ku koti. Mukutipweteketsa ife maakitivisti chifukwa ife ndi amene tikukhala ngati kuti mwina ndife a opposition ku Malawi. Boni Kalindu akamayankhula kumakuwuzani mayankho sikutinena kuti akuona kuti iye ayimira 2025 ngati president ayi. Akamati Malawi president wa Malawi first kapena people first sikutanthauza kuti ndi chipani kapena akuchitani overtake pa maudindo anu. Sichoncho. Oro ine ndikamayankhula pena pakumafika kuti mukutigwetsa mphwayi tiyankhule tungokhala ngati mwina mwake tikusowa nthawi kapena tikufuna favor kwa inu kuti mwina muzitithandiza koma chonsecho sitimakupemphani thandizo lililonse. Alright? Mukuchititsa manyazi komanso mukugwetsa mphwayi. Mukutigwetsa mphwayi makamaka kwa mkulu wanga Boni Kalindu amene every day amatulutsa audio yokuchenjezani inu. Mwakhala mukumva kunena kuti kumwera mashine a NRB akapita kumeneko samagwira ntchito zifukwa zimakhala zambirimbiri. Alright? Kupitanso kumwera kumpoto mashiniwo amavuta kuchita function koma pa Central Region mashini omwewo samavutayi pogwiritsa ntchito kulembera nzika. Alright? Koma zimenezi ndi zizindikiro zosonyeza kuti pena pake mukuyenera kudzuka, pena pake mukuyenera kulankhula. Koma inu a opposition kalipo
Amalawi muliyenda tiyeni tithandizane kudzutsa opposition wakugona tulo. Musamango tichita ataki ife maaktivisti tikayamikira mwina ntchito zimene achita kwa Chakwera, komanso muchite bulemu kwambiri akuluakulu a opposition azipani zotsutsa kuti sali mopereka chiyembekezo kwa Malawi pa ntchito zimene zikuchitika m'Malawi muno pandale. Iwowa ndi amene athandizire kuti MCP ikhale ndi mphamvu ngati chipani chimodzi muno m'Malawi zimene tinathetsa 1994 kapena kuti 93 titapanga referendum. Chifukwa ife si anayi, ndife akuluakulu, mautsogoleri wonse tawaona, alright? Koma zimene zikuchitika pano izi ndi opposition iyi ili pano iyi sindikudziwa, mwina ndibwerezenso kuti mwina ali ndi mikutu ya milandu kapena akuopa kuti akayankhula poti andale kuphwesana kwawo ndi kuthamangirana m'makoti, kuopsezana, kukumbutsana milandu kuti wina asalankhule. Koma si choncho, ilili ndi dziko amene angakuopsezeni lero amene ali m'bomawa kuti akuimbani milandu yakuti nawonso zawo zikuadikira. Ndiye please Boni Kalindo akamalankhula kapena Lighton Mangocha akamayankhula kapena Samuel Lwala akamayankhula uko kumzimba, muzitenga chinthucho serious. Ndimanena nthawi ndi nthawi kuti chipanda mphamvu za kutsutsa boma kwa MCP, zitukuko zimene anapanga Bakiri Muluzi, zitukuko zimene anapanga Malemu Bingwa Mutharika mzimu wawo uwuse mumtendere, zitukuko zimene anapanga Joyce Banda kuzaka zawo ziwiri, zitukuko zimene anapanga Profesa Peter Mutharika munthu wokonda mtendere mdziko la Malawi, sibwezi zili chonchi. Chipanda opposition ya John Tembo, opposition ya Dr. Lazarus Makase Chakwera amene lero ndi ya president amene akungodusa mofewa, opposition ikhala ngati idakali mblanketi sidatsuke. Zimenezi zikuthandiziranso kuti a president apano azitayirira foti inu simuli strong kuchita opozi. Ndi zinthu zomvetsa chisoni ino a opposition mukukhala pasi bize kulimbirana maudindo m'malo moti choyamba muone kuti kodi Amalawi muwayika potani pa tsogolo la democracy, chifukwa izi zikupita ku chitsogozo choti democracy ifa ikufa m'Malawi muno. Democracy amene tikublemeni ndi inu ya opposition chifukwa mukugona tulo mwakhala mukulimbirana maudindo kumbuyoku, mmatha kuona kuti izi ndizongopanga chipani cholamula boma kuti muzikhala mukuombana mitu. Koma osamva akhala akulankhula Boni Kalindo, achina Mtoro, Mutanyiwa, Bakiri Muluzi TV, kulankhula kukuunikirani, ine Lighton Mangochi kukuunikirani, koma simukumva. Kodi tsogolo lanu ndiloti bwanji? Nthawi ya kampeni muziyankhula kuti chani? Ngati posachedwa pati mamva audio ya nduna imazitenga ngati Prime Minister mboma la MCP ikunena kuti tinayitana mafumu apa Central Region kuwalimbikitsa kunena kuti tigwire ntchito limodzi, monga mukudziwa kuti ife achewa tili mu 14 million. Ndizoona zimene za opposition ungokhala chete oro m'misonkhano osalankhula
oro osatsutsa pa news kuti zoona ngati achewa ali 14 million ndiye mitundu yenafe ine ngati mtundu wanga wachiyawo tilipo angati alomwe alimo angati ndiyoti Malawi muno tilipo 40 million chifukwa achewa woka minister amene akunena kuti alipo 14 million. Izo ndi njira zimodzi strategy yobera chisankho koma Mungu okhala pwi ndi kumadikira kuti ma activist azimenya nkhondo zikakuyenderani oro mafoni athu simayankha oro kuti mutikumbukire hayi inu andale moyo wanu umasowa kuyamika ntchito tikugwira kukuthandizirani sikuti tikufuna maudindo anu kapena tikufuna ma MP ife tikufuna MP kapena maderano hayi ife timangothandiza kuti democracy izipita chitsogolo komanso inuyo muzikhala wodzuka koma apapa mashina ya NRB pa Central Region sanavute orompang'ono kumpoto kuli mavuto ku Eastern Region kuli mavuto kumwera kuli mavuto amashina ya NRB oro kuti mutenge nthawi musiyendera mmene akulembetsera zisankho mani za unzikazi muzimva mmene nzika zikudandaulira mulibe nthawi imeneyi mumangorota kuti kodi parliament atsekula liti musikamwati ndikuona kuti allowance alowa yanji ndi zinthu zomvetsa chisoni nthawi imene achakwerana ali opposition leader of opposition nonse inu mmamvanga thengenenge muli mboma kapena nthawi imene maremu John Tembo anali leader of opposition nonse inu munkagwira ntchito mwathengenenge kumapereka zitukuko koma nanga inu mukuopa chani kuwauza kuwapatsa pressure achakwera kuti zinthu ziziyenda bwino ntchito imene mukunayenera kuti muzigwira inu mukutisira ife ma activist Boni Kalindo wamangidwa inu mutiphe ngati mabwana zikayenda mmakhala ngati kuti ife ni ng'ombe zanu timakoka ngoro inu munali mkati mwa ngoromo ndi zinthu zomvetsa chisoni ndikukupemphani Amalawi nonse muli maiko akunja ngati zinthu zikukhota Malawi muno ndi ya opposition osati ife ma activist ayi mumamumva Boni Kalindo tsiku lina lilonse wang'aruraso inenso ndimayankhula nthawi zina ineyo ma principles yanga ndiwoti munthu akachita zinthu zabwino ndimamuyamikira munthu akachita zolakwika ndimamudzudzula mmakonda kundiukira kumanitukwana koma palibe thandizo lilonse limene mmatumiza mmafoni kuti mwina tizigula mabando tizipanga ma VN koma ntchito kudziwa kutukwana Boni Kalindo akapasana moni ndi Chimwendo Banda kutukana kwambiri Amalawi talingalirani ifetu tilibe ma donors akuchizungu amene akutithandiza timagwirisa ntchito ma resources yathu munthu kuti apangise demu iti akwaya zindalama zambiri koma chonsecho mangoziwa kuchemerera apo wayankhula bwino nkhani ikhale basi yongoti apo wayankhula bwino koma no ene support ndi zinthu zovuta mukamamona Boni Kalindo akuyenda mmakoti ndi maloya zimachitotengera maloya kumva chisoni kuti Boni Kalindoyo alibe ndalama zoti alipire maloya wonse pa milandu ya fake imene amampangira ichi muzimva chisoni Amalawi amene muli m'mayiko akunja mmangodziwa ntchito makomenti pa social media kumatichita ataki ifeyo Mulungu akuyendereni mwapadera muwadzudzule a opposition osati muzichita ataki ma activist zikomo kwambiri
ndine Rayton Manguchi